Les copines, salut. شوفوا راني نوجد في روحي باش نروح لعرس مريم et كملت, j'ai bien maquillé عند Code Beauty, تهلاو فيا. لبست la robe تاعي من عند صبايا تانيت et اهم نقطة عندي c'est l'hydratation. J'ai hydraté كامل la peau تاعي, درت شوية highlighter et tout parce que la robe جاية corset. Donc الحاجة الاهم البنات, ما تنساوش في الصيف تهيدراتيو la peau تاعكم, surtout انا راني شوية bronzée. شوفوا هاد la crème hydratante اسمها مخماريه. هادي la crème hydratante تاع tout le corps, c'est un lait corporel pour le corps واسمو مخماريه, يرطب le corps تاعنا واحد 10 fois plus que la crème hydratante normale. انا راني نستعمل هدايا تاع فارماميل, بزاف بزاف شباب. Bon, انا نستعمل la verte, هما عندهم plusieurs, عندهم rose, violet, verte. انا هذه c'est ma préférée. علاش؟ Parce que هذه كي نديرها تعطيني hydratation parfaite, ça sent نقا, ريحتها savonné, propre et tout. كاين لي ريحو d'autres parfums, انا ما نحبش نخلط.